América sem norte. Hey, América sem norte. guerre nord-sud. Po, po, po. Opa, opa. Ouvindo KRS-One, sinto o poder dos elementos. A música norte-americana é uma fonte de conhecimento. Do convívio ao crescimento, no gueto guerreiro, Nova Yorkina, cubano, jamaicano, brasileiro. E você compre um carro blindado pra quando me ver não ficar assustado. América é o que estampa a camiseta na propaganda USA, uma escopeta. L'Amérique sans le Nord, c'est l'Amérique sans l'Europe, sans la haine des colons, sans l'époque de leur faute. L'Amérique sans le Nord, c'est l'Amérique sans l'Europe, sans les corporations, les multinationales qui t'escroquent. No continente da continência, clandestino na América. América sem norte, na luta, na resistência contra a indústria bélica. América sem norte. L'Amérique sans le Nord, c'est celle d'Amaruca, c'est la sagesse des peuples indiens, civilisation maya. Inca, Toltec, Aztèque, c'est l'autre histoire de la planète. C'est sans Cabral, sans colons et sans les States. C'est la protection des fleuves, des forêts, des autochtones. C'est sans l'ONU, sans l'OTAN, sans CIA et sans contrôle. C'est sans Monsanto et leur mafia agroalimentaire. C'est sans cancer, sans PCB, sans dioxine dans nos artères. América sem norte, a bélica da morte no fio de lascala do Alasca. O latino tem mais sorte, calma dá pra manter-se vivo e não se matar, mesmo perdido com os depressivos lá do Canadá. L'Amérique sans le Nord, c'est l'Amérique sans l'Espagne, sans Lisbonne, sans la France, sans la Hollande et Grande-Bretagne. C'est l'Amérique sans pollution, sans génocide économique, physique, écologique, politique, philosophique. C'est la protection de l'aquifère de Guarani, des tribus d'Amazonie, du Peuchingu jusqu'à celui des Anawini. Oui, c'est l'équilibre sans le profit, l'opposition au monde des inutiles. No continente da continência, clandestino na América. América sem norte, na luta, na resistência contra a indústria bélica. América sem norte. Quand le peuple n'a plus le choix, il foudroie les responsables de son état. América sem norte. Au continent qui continue à résister dans le combat, le peuple vaincra. América sem norte. Andanças pelo Havaí, ondas de 1000 milhas, surfei no Caribe. Percebi como são grandes as Antilhas, Bahamas, que Deus me acuba na Jamaica. Beleza, Belize, Honduras duras foram as caminhadas até o topo de Nicarágua, Costa Rica. Longe do Porto Rico, pra lá do Mar das Caraíbas. Parei na Dominicana República, fui pedir ajuda dali. Me deportaram pra uma ilha da Bermuda. Ils ont pris les terres des Mapuches, des Aimaras, des Quechuas. 500 ans de génocide pour construire leur espace. Plein de mensonges, de méthodes, de pollution, d'antibiotiques. La culture occidentale n'a jamais sauvé l'Amérique. No continente da continência, clandestino na América. América sem norte, na luta, na resistência contra a indústria bélica. América sem norte. Quand le peuple n'a plus le choix, il foudroie les responsables de son état. América sem norte. Au continent qui continue à résister dans le combat, le peuple vaincra. América sem norte. Sou sul-americano latino e o que devo pago. Quero ir pro Rabinso, em Trindade Tobago. É, o Haiti é aqui, São Caliente, Gueto, bairro. Panamá é aqui, São Caliente, Gueto, bairro. Guatemala é aqui, São Caliente, Gueto, bairro. O Brasil é aqui, Haïti. L'esprit qui guide c'est ici, ça se propage dans les bayous. L'histoire qui ressurgit, ça se propage dans les bayous. La médecine qui guérit, ça se propage dans les bayous. Africa assassin, c'est ici, c'est ici.